Hebu nikukaribishe tena katika darasa la Kiswahili. Reka nongere nguhe ikaze mu ishuri ry'Iswahili. Leo ningependa tujifunzie pamoja vitenzi vya Kiswahili. Uyu munsi tugiye kugira hamwe inshinga z'Igiswahili. Reka dutangire. Kupenda bivuga gukunda. Yeye anapenda watu. We akunda abantu. Kuchukia. Kuchukia ni inshinga mu Giswahili ivuga kwanga. Kusoma bivuga gusoma. Nilisoma kitabu chenye habari ndefu. Nasomye igitabo gifite inkuru ndende. Kurara ni inshinga mu Giswahili ivuga kuryama. Kuzungumuza bivuga kuganira. Njoo hapa tuzungumuze, ngwino hano tuganire. Kupika, leo mama amepika chakula kitamu. Kutembelea bivuga gusura. Nitakutembelea kesho, nzagusura ejo. Kwicara mu Giswahili bavuga kukaa. Kaa hapa ni kuambia, icara hano nkubwire. Guhaguruka mu Giswahili ni kusimama. Simameni tumumpokeye mgeni, muhaguruke twakire umushitsi. Kucheza bivuga gukina. Kalisa anacheza mpira vizuri. Kalisa akina umupira neza. Kwigisha mu Giswahili bavuga kufundisha. Mwalimu anafundisha darasani. Mwalimu ari kwigisha mu ishuri. Kubaza mu Giswahili babyita kuuliza. Waliniuliza maswali mengi, bambajije ibibazo byinshi. Gusubiza mu rurimi rw'Igiswahili bavuga kujibu. Nani anaweza kujibu swali hili? Ninde ashobora gusubiza kino kibazo? Kuvuga mu Giswahili ni kusema. Ninasema toka nje, navuze ngo sohoka hanze. Kwitegereza mu Giswahili bavuga kutazama. Tazameni picha hii, mwitegereze iyi foto. Kureba mu Giswahili bavuga kuangalia. Anaangalia kupitia dirishani, ari kurebera mu idirisha. Gutegereza mu Giswahili bavuga kungojea. Ningojee kama dakika moja, tegereza nk'umunota umwe. Gushaka mu Giswahili bavuga kutaka. Unataka nini hapa? Ushaka icyaha. Gutekereza mu Giswahili bavuga kufikiri. Fikiri vizuri, tekereza neza. Gushobora mu Giswahili bavuga kuweza. Unaweza kuniambia jina lako? Ushobora kumbwira izina ryawe? Kwiruka mu Giswahili bavuga kukimbia. Wewe hujui kukimbia? Wowe ntabwo uzi kwiruka? Kuva ahantu mu Giswahili bavuga kutoka. Mnatoka wapi sasa? Muvuye hehe ubu? Kunwa bivuga kunwa. Watu wengi wanapenda kunwa maji. Abantu benshi bakunda kunywa amazi. Inshinga guhinga mu Giswahili bavuga kulima. Ninalima shambani sasa, ndi guhinga mu murima ubu. Inshinga kugurisha mu Giswahili bavuga kuuza. Mnauza nini hapa? Mugurisha icyaha. Kugura mu Giswahili bavuga kununua. Mama amenunua viatu. Mama yaguze inkweto. Inshinga kumva mu Giswahili bavuga kusikia. Mnasikia vizuri, mrukumva neza. Inshinga gufungura mu Giswahili bavuga kufungua. Fungua madirisha yote. Fungura madirisha yose. Gufunga mu Giswahili bavuga kufunga. Funga mlango ule. Funga uriya muryango. Inshinga kurangiza mu Giswahili bavuga kumaliza. Nimemaliza kupika chakula. Narangije guteka ibiryo.